Pa fath o gemau cyfrifiadur oedd ar gael yn yr 1980au? Mi oedd gennyf y peiriant yma, yr Amstrad CPC 6128. Allan yn ganol yr 80au, roedd ganddo 128 kilobytes o gof. Lord Sugar oedd yn gwerthu'r cyfrifiadur, y dyn o'r rhaglen The Apprentice. Roedd rhaid darllen y cyfarwyddiadau'n ofalus mwyn gwybod sut i'w ddefnyddio. Roedd gemau yn dod mewn bocsys fel hyn, ar ffurf disgiau tair modfedd. Gellu teipio cat am catalog i weld beth oedd ar y disg. Roedd disgiau yn ddrud beth bynnag, ac yn Woolworths Llandudno roedd hi'n bosib prynu tap am 3 neu 4 bunnoedd. Roedd y gemau Dizzy gan yr efeilliaid Oliver yn rhai poblogaidd. I gael y tap i weithio, roedd rhaid teipio bar vertigol ar gair teip. Yna, pwyso Control ag Enter cyn chwarae'r tap. Roedd gemau ar tap yn cymryd dipyn o amser i lwytho, ac roedd rhaid cael y volume yn berffaith mwyn llwyddo. Yn aml, roedd bariau lliwgar fel hyn i ddangos bod y gêm yn llwytho, a llun yn ymddangos yn araf ar y sgrin. Roedd cylchgronau a gael i'w prynu fel Amstrad Action, ac roedd rhaglenni ynddynt a oedd yn bosib teipio mewn i'r cyfrifiadur gan ddefnyddio'r iaith rhaglenni Basic. Yn anffodus, does dim llawer o'r gemau'n gweithio bellach ar ôl 40 flynyddoedd, ond mae'r gêm tennis yma dal i lwytho, ac yn bosib i chwarae efo'r joystick. Digon cyntefig yr olwg yw'r gêm erbyn hyn, ond cafwyd oriau o hwyl ar y pryd.